Mîs xêr hatî malê min. Rast e ecîb malê. Ev stûdyoyê me ne malê te. Stûdyoyê podcast. Reco te îşî te tim nava kekê. Xêr e. Lo te te me got podcast me pê deng kir tu şecayî û me sê helqa doxistin û tu çûm ser hev do. Taban ez zirûfê te zonim bi dûyî tu we bibê yanî. Xêr te zirûf xwe dike ber ser hestî min? No zirûf ê bê te bû. Zirûfê no em dîsa mol neqiland û filan û bêvan û çî zirûfên şexsî jî hebûn cem te yanî. Û em dûr in ji hev. Em dûr in ji hev 45 kîlometre 50 kîlometre. Erê. Fe ez zonim yanî. Te dî me heta par û dijî me stran berê çêdikirin der filan dîsa dîsa tu sebeb bû. Me 45 stran. Ê te ê te çi ye? Telefîn dike dibê ciwan yala em gina xwe bikişînin. Ê işte me ciwan ê zonî. Noko ez zonim yani gite noko nekişînê dar. Ciwan ez tiştî te re hol dikim. Ey tişt bes te jê re textît kir zêde nameşe. Nameşe. Noko mesela kilometr bes selo tê bîrê te û heta kilometr berdî gêndî jî. û ê hunermend û to dî cem mol û de. Xêr nacihîn leno textît ziyade jê re tune bû. Textît zêde wina me textît kin û filan bê wan tune bû. Me yala ciwan kilam hazir mişta mişta te digot hemû me re. Ê korona ne dî bîre te cem te mezrayê kilamê korona. Fe bes tiştek zêde jê re ciwan diranî min te nefs cîkî de te. Yoma min te me berdi xalek. Erê ê te vî o ciyê re bi eksî hebin. Belke mîrê bixwîne. Mane me kelî belke mîrê bixwîne. Wek Allah yezkiro bil xêr ekoş dildar. Ati bere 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 yani nako cem ne dawa dê taban. Berê ke misawir dawat vî o cî tabi çavê xwe derê heva hev çava tune yani. Ke misawir dawat vir deqa wan digo er nekî cî. Bes tiştek te zêde jê re textît kir nana çi. Yani Ê noko dîsa me noko me dest pê kir. Me got em kê dest pê bikin û milet jî bi me pirs kir. Istifta çi bî yani. Milet dixwaze yani. Ha, em ê min yani bidûnê wê istiftayê berî wê qedîm ji te re şand şabab min re êzmiş dikirin der digot wela min te em ji xwe re ber rûdinin gule dinin der filan filan. Xweş e podcast. Podcast ciwan. Neyse de fiske te xwe xwe. Te zîr xwarine. Tem kuşt. Te zîr xwarine. Me hesabî te kirî yaş. Te zîr xwarine. Te çi xwar xwe Te sîr mişt xwarî te. No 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 no. Mesela te xwe sîrtî de ew çik sîrtî de ew çi çi xwe de. Şîvik hebî kolgîm çi dikir. Xêncî sîrmoş digot sîrov. Te cura wir cem bû çêkirin? Em ê helqokê xas ser vî tişna çêkirin mustelahat Efrînî. Tamam. Cema mustelahat pir. Erê yo xwarin. Yo. Mustelahat pir. Min gî cem cem ser berê min pirs dikirin ji xelkê. Ê noka em ser çi denkin manê em Noka vay me deng dikin noka vê nîqaşê 5 deqe em deng dikin 3-4 deqe em deng dikin navê xwe çi bû? Podcast. Podcast. Her podcast. İrticali yani. Podcast نقاش. وعلى فكرة بودكاست يعني بودكاست نه مرتبط بده شخص هو يا سه شخص يا شخص بودكاست ممكن شخص ده يعني ممكن تكا كاميرا فيخ شخور عم بالي روني شخور مثلا خدانك هل هو نقول فيديو نقول سر مرات سر يوتيوب يعني بودكاست هاي شخص جهات كوني بودكاست شيك بودكاست بخو بفي رنجية يعني مثلا نكو جنبين امرونا الدور الدور المذيع ببي بتيجي دور الضيف ببي هذا ابو بودكاست هو بي بروجرام بو بو مقابله يعني مقابله مقابله كتار سؤال وجواب جواب سؤال ما هو بس سؤال وجواب هو بودكاست هذا هو بودكاست كي موضوعك تسر ام ام طرح دكن لجون يا ما است شهور دان دكن صار تليفون زاك عم كاتب نقاش كيف مثلا من شهور بكر تقريبا نص ساعه مثلا صوت صوره ما فيديو نقاش سر تشتي بابو بودكاست چیه مگو هف باید تو نگو دان دكن انا ري وقت شو شخص أي نقاش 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 بس طبعا نقا خوش وري بودكاست طبعا ايما تشتك مثلا ايما بس كورد مكان تجي تجي وقت تجي بيدك هذين زون انه از دوزم زونه مثلا شو مع زي خويا مثلا بودكاست ابيك مساكر مخون مثلا جد جد قوتنا غوتي بود وبرودكاست ايبود وبرودكاست ايبود يعني ايبود خم باري هابو ام بي 3 ديال دبو ذكرنا قالوا سماعه ذكرنا ونجي كلون كلون وبرودكاست يعني اذاعه بس فهمت شو فهذا مختصر جديد شنو رايد لافلي بودكاست وك اي راديو مثلا تسالكي مثلا جورنا. Muqabelet ser radyo der çêdikirin der filan bêvan gîj vê tiştî birine ino ino bêhez û ala fikra podcast ne vîdyo ye tu berê jî me bêdeng kir. Na na ne vîdyo ye. Bes em dikişînin manê YouTube. Manê YouTube eywa bi xwe. Ino milet pir heye meselen cem meselen cem me tişkî meseleyê Spotify tiştî ono pir heye ku milet îştîrak nekirî leno pera ye zanî çima. Fe ji ber wê ye li ser YouTube qolo ye dikonê ser televizyonê xwe vêxînê dikonê meselen di makînê de gulê nê vêxînê der bikê. Ev pir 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 mumte ha. Mumte yani nizam milet î yanî î min berê diyê î em pir derin dawet jî lan tu xelkê dibînî. Wê me korî me çi rind e wextê tişkî çê dikê tu heftokî din tu darê dawetê. Î tê silovê te dibê oo wala xoş bî wa ser filan tiştî dem dikir. Fe ê me tiştî rind yanî tiştî rind çi ye? Em ridûd ef'al mubaşere dibînin. Derbekê he ne bes ino lewa belkî belkî ser ridûd ef'al ser youtube dera pir çê nabin beno pir kem yojmîş nakim. Niga ev xwe. Em ê ser wê deng nakim. Ev xwe yojmîş nakim ser youtube. Te zanî çino? Bes ridûd ef'al dawetê çê dibin. Wextê şexsî em te bibînin. Yanî pir çawa ez dibînim dibê ka Eysen. Ê markê lîdê. Markê lîdê. Bes evo evo na evo nema evo dîbrê de me klîpik sawiro. Evo klîpê yê dayê. Dayikê. Evo evo balar xora şer. Şalî Almanya. Belkî jî lîder kirine. Lîder. Almanya ew. Erxas marka Primark. Şoxlê Zara Zara. Yes yes second. No wala ti bê giron e no ti. No. Alî hunermend alî ekî tiştik giron sta. No her jî giron e evo min cem ev kir Zara. Ponto. Tevî giron. Bergê dîn lîder tune. Fe podcastê me em ê yanî hona dest pê bikin. Wexta gotî her royê mesela her curê em mewduekê terh dikin em ser dest dikin. Erê erê podcast bes. Wexta got gotî xwarin. No go ala fikra tiştekî ez xêw bikim ji kes li bes yek Cero min cûyên me îtîfaq nekir em kê bibên çi. No. Yani em tên kemîrê vê dixin, em ser çi dikin, em kê ser podcastê dikin. Tamam. Yalla em kê ser Hadî sono vele. Her podcast, xwe her podcast e. Yani wextê ki hero bes bû teqeyyud û te sual ca hêz kirin û te kesî te re te kir تحت التقيد يعني هو نبو بودكاست هو بو خلاص تا سؤال جواب سؤال جواب هو بروجرام يعني هو نرينه طبعا خلکی رو بس انه انه نیوان کودی جمع تا نگو وقت چو نیوان کتی جمع دبیگ نگو بری ام کمی رو ما چخوا سر موضوع دنگ يعني ما كوني او قشت تيك ايوه تدرين شنو هو يعني تشكي عادي هم كي قالوا نشكر دنگ نگو طبعا نگو معنی اموری تکنیک عدي ما نكون تماما لان ما عندي واسودي نو عدي كاميرا ترى بعد بسي حلقه دنا فرجيني فرجيني فحاليا لو كان بتشتي الجامعه هاي عم بتشينا صدقني جراك رم طبعا عم كدنج واد كتقنية نكو فيديو تمام هذا بس كتقنية صوت تيجي كمان نا مقبول به ونا يعني تحمل كنت حلقه نو حتى هو دبي يعني حتى تشد دنجي وزيني دنجي وز يا هوش سامعك هو نجم ميكروفون ده ما اعتقدش ميكروفون ده و ال دي و بيجانا خدينا يوش تمام فالمسألة دينج حتى بس في تسع القانون لأنه قديمة تقريبا مش معجلة لأنه ما هو عادي انه بو خالص خدا كده چه خالص بینی سیرو ده انا ما بو ماشي فوري با چی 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 جوجو بو چی تسیرو وانا دخي لا لا بس سير رند راجو سير برا فواد سعيد بيني غنا رند بس فواد رند جوال ايه من ايام التقيد جامتنا بين المسألة ده تمرنا وسط يعني حتى المسألة انه والله ابركا سينوس دكم طلعوا جدها بس كده كان سيرو نخوي نو هذا خو يعني مشوار خوابي سيرو قلت ان هو عز كده كان مشواري بغض النظر مشوار شو مثلا ناخذ سيرو نو طبخه بس انه نو حسب كارك نو استو عادي نو خونه آتم جمع تا بیوش خوری آتم جمع تا عادي تكوني مرا به نو وقت شو ابتر بين بني سيروش تاتي عادي هوال هن مواني هي انه بني سيروش تاتي مثلا جو نو خلق بيعملوا سر سيرو ده يتكسر انا نوفي في حلقه بودكاست يعني چه موضوع الضرب يعني بودكاست كردي نوفي حلقه بودكاست ف فعم تخوزن فكرة بجينن انه تشي موضوع فاكي بودكاست تنا مقيدة تكوني اي موضوع فاكي مشكلتنا يعني الموضوع ده في موضوع بالضبط فوش مع مواضيع حرش كده غيرين عم جيكي دارن جيكي ام فكرة دجينن انه هذا بودكاست ام صار بودكاست يعني ام هذا بودكاست في رانجي شيء يعني انا وقت يروح اسكي مثلا صار موضوع كي معين ديكم ما جبت له فرع ممكن الف دو تيكا. آخر عرضك بس الفكرة انه ام دغوزن بيجي الفكرة انه بودكاست تجونا كسوال مش هبرسم نكو شكلتا وكيتا دبي فوتوجونيكا يعني هوا يعني ايه كاميرا يلو مثلا وشكيتا ايه كاميرا كان فيديو من اللابتوب تمثيلي جيش تعرف دي تا سعر قناة الدنماركي تا تمثيل كري فيلم الدنماركي تا دوري رئيس عصابة سيجار جدا نا سيجار جدا بيجي ده سيجار؟ نا بس من پر اكسسوارات دستی خوب در آره دوری رئیس عصابه بربون. شوكات. يعني يعني رشكيتا ايه كاميرا. ونوكوشي قصير عافك يعني واقع عم دانك كله نوكو وتزوني دانك يعني تزوني هم بالكاميرا دانك ما عندك مشكلة. نو. ما رجعك فينك. بركاس هاي نزوني بكاميرا المخاطبك. دلا بك. يعني نزوني نزم بيجي لانه هو يعني نا نا اياك كلهم هم بالكاميرا بس كده. فخيرته مثلا تشخر برنامج بي تشخر شنو؟ مثلا برنامج خاص ايه تابع شخر قناة يوتيوب شيكا او تيك توك او وخير تبدا سبينك مثلا لكم محتوى يوتيوب او محتوى السوشيال ميديا بشكل عام لا يوتيوب بالذات محتوى السوشيال ميديا يعني فويدوك رمتي هاي جمرة استمرار جدا خدي هاي سما افكارنا تم تنج مرة بس هر که فکر که چه که تدبی سر که چه بیه هوا یک ایدی نکو امام چکل ام دنیمارکم ملتی ما پر لالمانی نکام لالمانی اونا تكوني تكوني تشتن برامج نشيك نو نو جون قصدي من قصدي نكو زوني اما مش كلوك ما هي اتشوشك بوم عمري من بين شش سال تي بيني من روجه دهات خدا رو بيجي روجه دكرتن ديك بوفكي موانا من قرار دك بتجو اكيد سر روجه بقرم من قرار دك بل هي الرجوع على قال دكرم بيسترو موانا ده رومان خلص يعني قلت نفسي اكيد سر روجه بقرم اره روجه دهات متقوم روجه قردي عاد شو ناف فترة روجه ده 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 بهار دخته چاغل درد كبلا او حليك ما حليك ضعيف عاد شو مزك ضعيف كده روجه بتعرفك يعني عاد شو مزك ضعيف ده كده ده على اساس ابو روجه قردي سالت انت سما قرد متقاك روجه وشو عمري ما بو 42 سال هي من روجه نكرتن ده روجه نكرتن ولا بالك شو من قد مين روجه نكرتن يعني من باقي جار قد ديو نزل نبي من بس انه المهم يعني بشكل مستمر من نقدر الرجل ف اه فمسالة مسالة في مسالة يوتيوب جي ومحتوى ونبي عم تمدبين مثلا سباب يلا خلص عجيبة فكرة تنفيذ كده نا مشكلة بلو فكروك هابي نوكو مثلا بودكاست كاس غير ماشي نقدر غير ماشي بري وبكردي زبوني يعني كردي تركي شيء كنا كردي عراقي برو از دبيني يعني اقول لك وحتى بعربي بحزورها انا تشيك كرنا بودكاست نا مشكلة حريك باسلوبك خود ارتخي حريك باسلوبك رايوي يعني يعني تكوني محتوى شهرة تشيك مثلا بشخصية يعني بشخصية ايه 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 تمر تمثيل دكي مثلا شخصية كوميدي اه شخصية بس لو تكوني شخصية وتكوني آه مثلا ام واحد بيجيب له شتاع بتزن مشكلة انا بلو بفكرة بتزن نفس بوي شخصية وأخبار اليوم أمي هرو خبري بزوني عفريت لا أكيد شيء اشتغل خبر من مثلا صار شخصية إنه للأسف جامعة تشكي ملات يعني بتشتي كاركتر ده رفع ملوكي إنه مثلا هرو جوان خانو كريد بين خدين كريه نما خدين كريه من هاف شخصيات تقمص كري هذا الشغل مساعد تظني شنو؟ يعني واقع بين نقول جودة وأسعد لضيعة ضيعة موقعنا باسم يخور قينا روستونا يعني جوان بس شكل تفكير بس طبعا الجامعة يعني للاسف طبعا نقل جامعة جراحي يعني انا جون جون لو مثلا هف سؤاله جهاي برسكرن وي ممثلي و فيلمي وي مسلسلي تولي روجي دار كات ويمثل ضابط دبري ودار مس او تمثيل سوري بفر خوش بو تيدا مالك ايه تعارف بقولوا بس كيف دبي تيجي شوفير محاسبة ممثلة دبي شو قصي دبي 5000 دبي خد هاي أربعة تاخد بوسة ب1000 بدل 1000 تاخد بوسة أو يعني ما في مقابلة غير تشين كرن مذيع فرد بي إنه إنه في تشتغل شو موجود أسير برما كريم جملات لأنه نج يعني نام ملات بشتغل فأظن تبيجي النقطة إنه بس ملاتي ما بشكل عام سكب على مستوى الإذاعة السورية وكذا الإذاعة والتلفزيون قلنا له ملات كشت نجشتي في ثقافتي انه هاف دوره مبري هاف التمثيل يعني. Hinek hene dûrî îcram dibin, hinek hene dûrî. A dînû hat. Dawet a dînû Bes heva ne şexsiyet e. Heva tu bes wê 5 deqane wê 3 deqane wê kilomet temsîl dikî û xelas. Mesela ev suretê te mesela karîkatêr resim bîye vê sureto. Tê laqtê têkî montaj bila bibin suretê. Ê tu ca resim bî. Bes were bibinî karîkatêr yani te zû çi. Yani xwe lê bena mesela evo ne ciwan zû Bes çi xelas sura karîkatêriyê hilwê mesela ino î jê fehm kê zonê çi bî çi çî yê yani. Fedr tikê tikê xitim xuyo bibî. Lano pir kes heye ji millet ne bes milletê me heta bi şerq ewsat bi şerq pir kes heye ne mutebe ji vê tiştna re mesela. Ne mutebe ji social media re mesela. Sexfê gendi Facebook. Navle bikirin ew ka ew ê bêrî. Sexfê gendi Facebook in mesela. Facebook çêkirine Allah yerhemo mesela bes yani û elf mebrûk. Lewra di tiştin talîqat ne da min dîn ê berê yani taban Badî min qerar kir em dîsa bikişîn ketim talîqat û min xwend no kê çi gotî kê çi ew kirîye. Min tiştin gê yanî gê îcabî bîn yanî hinek hinek gotina ser tiştî teknîk pirde nekin ne em fehm nakin dibên çi. Eywa bidabit. Bes no xas yanî yanî bila. Gerek em car nayê ser tiştin hurdên kin no ji ji bo eşxasin kê di mecal kefin kê di meslehetê kefin ya wekî karekî Karekî huneriyê bikin ya karekî deng bikin ya yekî ji xwe re ji wan re klîp xwe çêke ino fikra li cem yê de hebe ino mero çû çêdike. Yanî gelek caran jî em ser tiştî wana deng kin. Em karê me ye. Ger ser tiştî wana deng nekin dîsa em dikevin ser meseleyê podcast. Podcast huwe ino ino wextê tu ser tiştî deng dikê xelk bi te muqtenî dibe û wek dîayekî ji te re. Te jî fehm kir çima? Em ê helqê. Na na ke helqok ecar çêkin. Erê helqok ecar jî em ê çêkin. Bes em vê yanî vê helqê em bikin. Em tim em tim em tim em xîlafê yo. Ez dê min yanî hîn pir tişt hene eger kê pê deng kin Ser podcast. Erê yanî bixis bixis social media yanî ser social media. Yanî em ser em okey em helqokê çêkin ser social media. Naga podcast bi xelkê fehm kir yanî ortax Yani ekîd me ku xelk na me fikre do xelkê. Tamam cizî. Muşahidîn gulê no no. Muşahidîn fikre birin. Ortax her kes dikefê Facebook, dikefê Google, sergende înformasyon dibê, sergende malumat dibê. No ku ê me cem me xolês o. Ke me fikre do gîndî yo. Ortax malumati din ortax xelk bi xwe tetella dike. Eywa manê ekinci xwe negawrin ne manê tiştî. No ekinci xwe negawrin. Manê nefsê kincan taswîr kir. No em ê no nefsê kincan taswîr kin. Ok ê te mişkilî te porî te kinik e yanî. Ê min ok porî xwe berdim. Location xeyirî. Location xeyirî. Hoş ê te ben hewt. Tamam bendê me ber helqê din ser social media.